Indawo yokugqibela nyathele kuyo uGqirha Mkhize kusepere phantsi ku-Cape Winelands District Municipality nekuyesibini ukuba nosuleleko emva kwe-Cape Metro. uGqirha Mkhize uthi akukho sigulane siza kudinga indawo kuba kusithiwa kunqongophele ibhedi. Uqhube wathi ziza kuqosheliswa ingxoxo phakathi karhulumente kunye nabacandelo labucala. We will use the beds in the private hospitals. We've agreed on that. There will also be one protocol for the patients. So there's no such a thing as this one will be treated differently because they come from a public hospital, they are from a poor community. Everybody's going to get the same type of treatment. Umphathiswa uthe onke amaphondo aza kuxhaswa kuquka naleseNtshona Koloni ukwathe kuza kuqhutyiswana losuleleko ngohlobo olufanayo apho luqhambuka khona. Strong interventions with our health teams and a very clear line of who are the people who are positive, and we take them for isolation. We take others for quarantine, we manage those who are sick and make sure that on a day-to-day basis we focus on that. But in addition, we need social behavioral change with all members of society. Kuza kusekwa ikomiti yomphathiso yengcebiso neza kwenziwa ziinkokheli zakalizwi ukucebisa urhulumente ukulwa le ntsholongwane.